Kardom kadokave aphan, neli kachinghon-nei Karbi Anglong arat mate neli YouTube channel kelang atum aphan an sitame neli ning aklong pen nangchoro parlo lapen neli masapso isi hini alam neli nangchoningri dunji abang ke non malom ilitum West East pu alam kopi aphansi pudam ilitum. West ke Karbi lo, East ta Karbi lo, West kedo ta ilitum don lo, East kedo ta ilitum don rap angse, kachepho cheru angse ilitum korte muti, e-ong aphurun, ephu aphurun, epunu aphurun, ilitum chepho cheru angse lo. Lasi non malom ilitum Facebook along la mindu ram taho, sok prim taho, lothe taho, phinu taho, la ilitum lahai alam pen ilitum kacharbok are kacheputot, kachepusit, lahai alam ilitum kangtonsi kemelo ilitum to chethan nai seta lapu nelitum nathu lapu tiko, nelitum nathu lason tiko, mate so-arlo atum puno nelitum nathu lason ti-oi, nelitum nathu lason ti-oi pu ilitum chepingkhat me seta non abang ke adhohok adhohok korte ingjir atum abang ke apar apar kele atum dopik. Komane abang ke West asor ke KYF nangdun longle taho, lapu laben ta lason taho, lason klang. Ilitum lake keme-ong thek kalima pu neli nangchoningri dunji abang ke. Ilitum West a-Karbi ta Karbi lo, East a-Karbi ta Karbi lo. Ilitum kachepudam nangji avelo, keplang kephi ke ha aphrang pensi nangdokok apotlo. West asor ta lason thakthaksi sok prim pu abang ke ha phusar phisar adin pen sok prim pu hanglo, lasi non anta hangjolo. Lason thaksi East asor ta ha phusar phisar angthun akai ahut pen ta mindu ram pu, mindu ram pu non ta an puta lasi dam West pu pu ta ilitum homan lo, lasi kachepudam nangji adim abang ke ilitum masap ta chepu nangnelo, lasi West a-Karbi, East a-Karbi ilitum kachinghon nangji apotlo non. La masapso alam pen ilitum, la mindu ram sok prim alam pen ilitum kachepusit, kacheputot pulote ilitum koson kachingri thekpo. Kachingri si kenai ilitum. La masapso alam, lahai alam ke ilitum dak to tarbok nai, chihili nai. Seta lahai alam ke lammet amei atum abang, lammet kuru atumsi lahai alam abang ingsir ingchapji. Kechok kechokche mo abang ethanpo, la-ansi ilitum ke nangpo non dak ilitum hangjolo, la ethe the ni alamsi West chedam nangne, East chedam nangne mo ke so-arlo atum ta East arloso ha West angle, West arloso East angle te ilitum kopilo lake chepupo. Ilitum labang ke ilitum chepudam nangne. Lasi nanglitum aphan neli ahin pen suri suri ning kangsa.